Mi tambe tabata pensa un tempu ku mi por a kana na rand Biba komo para kere style nonchalant. E preparashonnan pa e konsierto aki Dios ta Fiel tabata hopi hopi intensivo, hopi trabou, pero manera nos ta mirando awor akinan e ta bayendo hopi hopi bon, hopi hende a bini, nos ta kontento ku esei, pero nos por bisa ku nos ta disfrutando di un tremendo konsierto di gospel na nivel nunka antes bisto na Boneiru. Pastor, tipo di conciertonan asina aki ta eleva e pueblo y e tin un mensahe naturalmente. Si nos por ehempel a scucha for di cuminsamentu, por ehempel un di e hendenan cu a presenta, bo por scucha cu e mensahe tabata ta pa stima otro, pa pordona otro y manera bo bisa Esmee e ta eleva e hende pasobra hopi biaha no ta tur hende ta dor di un palabra, tin hende ta dor di un cancion, dor di un alabansa, dor di un adoracion, ta locual ta toca nan curason. Manera e presentacion awor di Eltienia Sagaray di Aruba cu a canta Bo ta Santo. Eseinan ta cosnan masha masha bunito mes cu ora hende tende palabranan ei e ta toca hende. Ora nos mira rond di nos locual ta pasando mi ta kere cu e solucion prinsipal, esun mas importante ku lo trese un kambio berdadero ta ku si nos bai bèk na nos raisnan spiritual komo pueblo boneriano, nos fe ku nos tin den Dios i profesá esaki i kuminsá bib'el tambe, esaki lo trese un kambio sigur den nos famianan. Si e mensahe ku mi tin pa Boneiru ta ku nos ta un pueblo bendishoná i ku si nos kier bai padilanti, Nos tin ku duna otro un man, pordoná otro, laga nos uni den amor, kompashon, pa asina Boneiru por bai padilanti. Laga nos bai bèk den rais, kon ántes e boneriano humilde i simpel tabata yuda otro traha un kas, traha un tranké, òf kuida bestia, òf planta, òf kòrta maishi. Laga nos bai bèk, pasobra esei ta e lokual lo uni nos i laga nos mira ariba kiko Hesukristu a bin pa trese. Pordon i amor pa humanidat. Tin un tata ku ta stima mi i su amor ta den mi ser. Ku su palabra el a salba mi i ku su sanger el a libra mi. I e kanshon Bo ta Santo ta un di nan ka hit duru riba Aruba kompleto. El a sali e kanshon di aña bani Dushi Bida di Jeon ke men e ta un kanshon ku a gana award Caribbean Music Award ke men mi ta bisa e ta un kanshon ku hopi poderoso i mi ta hopi Satisfakshon ku mi tin den mi kurason ku mi ta presentando na e pueblo di Boneiru. I un mensahe? Na promé no give up, no give up bo soñonan, sigui biba, bria pa Señor. Si bo por a kai na kaminda, esei no ta nada, bo por lanta bèk. I pa e pueblo, esnan ku ta mirando awor akinan, sa ku Dios bendishoná bo i ku bo tin balor i tur kos ku abo kier logra. Tur bo metanan pone dilanti i lo bo logr'é den nòmber di Dios. Amen. Bo sa, mi a sinti mi asina emoshoná, asina eksitá, pasobra e ta un momento hopi great pa alabá Señor i presentando mi kanshonnan na e pueblo di Boneiru i kon e públiko a reakshoná ku mi kanshonnan ta inkreiblemente awesome. Mi sa hopi tremendo, mi a gosa un mundu. I ta bo máksimo di fe ku bo ta bai. Tu den shelu.